Девятый день ликующего мая, когда легла на землю тишина, промчалась весть от края и до края, мир победил, закончилась война. Фарастӕм мӕймӕ куыд горӕт, афтӕ районты дӕр уагъд цӕуынц алыхуызон культурон мадзӕлттӕ. Иу ахӕм мадзал уагъд ӕрцыд Цхинвалы районы Ортъеуы хъӕуы. Уый сорганизаци кодтой районы централон библиотекӕ ӕмӕ культурӕйы хӕдзар. Ацы хъӕуӕй дӕр Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ ацыд бирӕ ӕвзонг лӕппутӕ ӕмӕ сӕ бирӕтӕ фӕстӕмӕ нал рыздӕхтысты. Хӕсты быдыры чи фӕмард, уыдон номхыгъд фыст у хъӕуы сӕ номыл цы цыртӕвӕрд ӕрцыд, ууыл. Куыд ӕрвылаз, афтӕ та ныр дӕр ардӕм ӕрбамбырд сты районы къухдариӕгад ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм мадзӕлттӕ уадзын хъӕуы арӕхдӕр. Нӕ кӕстӕр фӕлтӕр хъуамӕ зоной сӕ хъайтарты дӕр. Чи уыди, мӕнӕ хӕрын ахӕм мӕнӕ хъӕубӕсты хъӕуы хистӕр Гассеты лӕппу сӕ разыдта. Ӕрмӕст асик чысыл хъӕуы сас хӕстон ацыди. Малы хъӕуӕй дӕр хафта. Ма хъуамӕ зоной нӕ кӕстӕртӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ хъайтартӕ чи уыдысты, куыд уыдысты. Кӕд ацы комӕй бирӕ фӕсивӕд ацыд хӕстмӕ, уӕддӕр ордеуӕгтӕ иуыл сӕрыстырдӕр сты се мзӕххон уӕлдӕфон тӕхӕг Советон Цӕдисы хъайтар Цоциты Василы лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинадӕй. Мы гордимся его отвагой. Уроженец далекой Осетии, он здесь под Сталинградом несет месть и расплату, защищает то, что дорого каждому из нас – советское многонациональное государство. Чочиев 12 декабря 1942 года был награжден первой правительственной наградой орденом Красной Знамени. Постарела мать за много лет, а вестей от сына нет и нет, но она все продолжает ждать, потому что верит, потому что мать. Как много их, друзей хороших, лежать осталось в темноте у незнакомого поселка на безымянной высоте. Хъӕуы цӕрджыты номӕй мадзалы раныхас кодта ацы хъӕуы номдзыд ӕмӕ кадджындӕр хистӕртӕй сӕ иу Гасситы Арон. Фарастӕ иумӕ дыууиссӕдзӕм азы хур хатӕны мӕйы дыууындыккӕгӕм боны ӕхсӕвы 40 сахатыл хуыцаубоны гермайнаг фашисттӕ куы ӕрбабырстой, уӕд айхъуысти тохы хъӕр. Иуылдӕр тохмӕ, социалистон фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ. Уыцы тохы хъӕрмӕ уыртъеу ӕрбайхъуысти Уыртъеу коммӕ ӕмӕ сфӕраздӕронӕй тынджыдтой Уыртъеу ком Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕстмӕ. Зыдтой адзалмӕ сӕм, фӕлӕ уӕддӕр кодтой заргӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕстӕй фӕстӕмӕ нал рыздӕхтис 140 адӕймаджы. Сусит Васяимӕ сты 105 адӕймаджы. Удгосӕймаджы фӕстӕмӕ чи рыздӕхтис, уыдон та сты 54 адӕймаджы. Кӕд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстӕй 76 азы рацыд ӕмӕ абон йӕ хайадисджытӕй цардӕгас ничиуал ис, уӕддӕр сӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ рухс нӕмттӕ рохы не сты ӕмӕ сӕ мысӕм кадимӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Цхуырбаты Верӕ, информацион рауагъд абон.